Hér verður sýnt hvernig þú notar hlaðvörp eða podcasts. Það sýna fyrir iPhone og svo líka Google Podcasts. Ég heiti Ólafur Kristjánsson og þessi fræðslumál í boði Iðunnar fræðsluseturs. Þegar þú opnar podcast í iPhone þá ertu hérna með undirflokka neðst niðri og þá sérðu alltaf hvar þú staðsetur. Ég stattur hérna inn í brás hlutanum og hérna get ég þá í rauninu skruna með fingri upp og niður og séð bara hvað í boði hér. Nú eins þetta að sjá hérna neðstulínu hvað ég að hlusta á. Það að segja, ég var að hlusta hérna á Draugar fortíðar og hérna var ég að hlusta á Larry fer á flug. Ef ég smelli á það og þá byrtist það bara hérna. Nú þetta viðmótar svona nokkurn veginn útskýrir sig sjálft að hérna smellur bara á play eða spila. Þessi sem hérna hægra megin og vinstra megin, þarna get ég farið 15 sekundur aftur í tíman og svo 30 sekundur fram í tíman. Eins get ég skrunað hérna, hækka og lækka hljóðið og eins get ég farið hérna í efri hlutan og skrunað hér hvað ég vil vera staddur inn í sögunni. Hérna neðst niðri vinstra megin og þar stendur hérna 1x. Hérna get ég rauninni stjórna hraðanum á spiluninni. Þannig að ef mér finnst sögumaður fara að lesa of hægt, ég vil auka hraðan, þá það hægt hérna. Þannig að þú getur farið hérna líka í hálfan hraða að ef sögumaður talar of hratt þá getur hægt á honum. Raunverulegur hraði 1x. Nú alltaf þar sem einhverju punktar, 3 punktar lárétt eða 3 punktar lóðrétt, það þýðir alltaf stillingar. Og hérna getum við farið og deilt þessari sögu, við getum hlaðið söguna niður í síman með því að smella á download episode. Nýtist vel þegar er ekki netsamband eins og til dæmis í flugi. Þannig að þá getur sótt þetta. Nú eyða frá library, þá bara hendi þessu ruslafötuna og hérna eru svona stillingar sem hægt að nota. Nú ef við vilt deila til dæmis þessari sögu eitthvert, hvort sem það í tölvupósti eða Messenger eða WhatsApp, þá getur þú farið í copy link hérna og LinkedIn hlekkin þá inn í viðkomandi forrit og send. Og svo til að fara tilbaka þá bara skruna þessu niður hérna. Leitar hlutin í þessu, það hér, þá get ég smelt hérna search og farið hérna efst upp og svona eitt vinsalasta íslenska hlaðvarpið í ljósi sögunar með Veru Illugadóttur og ef ég ætla að finna það, þá skrifa ég bara hérna upp í því. Það er nóg að skrifa í elljóð, það dugar, þá kemur hérna í ljósi sögunar, smell á það og hérna koma allir þættinir upp. Þú getur hérna skrunað niður og þá sérðu alla þá þætti sem eru komnir inn á hlaðvarpið. Þannig að það eru gríðarlega margir, nýjasti þátturinn er alltaf efst uppi. Nú að þú vilt setja síðan einhverja sögu í safnið þitt, þá smellur á plúsin hérna og þá er ég búinn að setja þetta í safnið mitt. Þannig að til að sjá það í safninu sínu, þá ferðu hérna á library, smellar á það og hérna er safnið mitt sem ég er búinn að setja inn í. Þá sjáum við að ég er búinn að setja hérna tvíhöfða í ljósasögunar, Rockland, Draugar fortíðar, Spegillinn og þá er í rauninu komin í áskrift þarna líka. Þannig að í hvers skipti sem að kemur nýtt podcast, þá er ég látin vita. Viðmótið í Google Podcast er aðeins öðruvísi en það gerir alveg það sama. Það er að segja, ef þú ætlar að leita að podcast, þá smellur á stækkunarglerið hérna og fer að leita. Nú eins og sérðu þá eru flokkarnir á íslensku. Fyrir þig, fréttir, menning, menntun, viðskipti, grín. Hérna get ég farið og leitað eftir vissum flokkum og bara til að mynda að fara í fréttirnar, þá fáum við hérna fréttirnar, erlendar fréttastöðar, til þess að setja í svona svokallar favorites eða í svona flokka, að það geti smellt bara plúsin hérna. Þá er ég búinn að merkja við að ég hef áhuga þessum fréttum. Ef við fyrir með menninguna, þá getum við farið í alls konar podcast hérna. Ég er mjög hrifinn af TED, smell á það hérna. Eins get ég leitað, förum hérna í Draugar fortíðar, svona. Gerast áskrifandi, smell á það hérna. Og svo get ég séð allar sögurnar sem eru þar undir hérna. Þannig að hérna sé ég í rauninni lengdina, ég sé að ég get sett þetta ég get hlaðið þessu niður með því að smetla hérna örvarnar og byrja bara að spila með því að smetla hér á þennan hérna og svo hér til að spila. Nú til að fara inn í þetta og geta stillt þetta eitthvað aðeins nánar, smetli ég hérna. Og hér sjáum við að þetta viðmót er ekkert ósvipað og podcasts viðmótið áðan. Að hérna íti á play til að spila, hérna fyrir 10 sekundur aftur í tíman, 30 sekundur fram í tíman. Nú hérna undir, að þá get ég stjórna hraðanum, spilunarhraði.
hérna hefur meira vald heldur en í hinu spilarunum, hérna get ég svona dreigið þetta svolítið niður, þannig að ég vil hafa þetta bara 1.0 loka og síðan hérna skemmtileg stilling, það tunglið. Smella á það að þá get ég stjórnaði ef ég að leggjast á koddann og ég að fara að sofa og ætla að hlusta á einhverja sögu, að þá get ég látið þetta slökkva sjálfvirkt eftir korter og smellið hérna á ræsa og þá eru búin að virkja svefntíman, það að segja að þá slekkur þetta bara á sig eftir korter. Þannig að svo getur farið hérna alveg upp í 60 mínútur því að skipta. Þannig að það alltaf að hafa hálftíma, smella á ræsa og svo loka ég. Þannig að núna bara íti á play, byrja að spila og þetta slekkur á sig eftir hálftíma.